Ya saya beli aku makan dimsum, bukan dimsum mentai. Aku nggak suka dimsum mentai. Ini enaknya yang mana ya? Cap itu kembang konco pilih mana? Main dikit ya yang ini. Ini aku kiranya nggak ada. Kalau ada nggak mikir kan? Oh ada di sini warnanya warna hijau sama warna apa itu? Apa deh? Ya itu. Kita kotak-kotak dulu bumbunya biar pedas. Oh, bisa. Wih, dia keluar. Saya bilang, dia keluar satu gelas lagi. Oh ya, tadi aku lagi berbicara sama yang putih apa yang hijau ya? Cap itu kembang pun pilih mana mau dikucilkan itu. Yang putih itu loh. Ya rasanya sama aja sih. Nantinya aja beda. Oh, no. Bismillah. Hmm. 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 Boleh tulis. Udah pedas panas lagi. Udah mantap. Dia tuh lihat besok toko ringkas